Lá bra saoirí a bhí ann. Bhí Síle agus Seán ar an mbealach go dtí ionad eachtraíochta na carraige. Cheap Seán go raibh si go hiontach bheith amuigh faoin air. Bhí Síle ag tnú le spórt agus spraoi san ionad eachtraíochta. Nuair a phris siad an tionad eachtraíochta, bhuail siad leis an tróirí. Thaspáin sé clár na nimachtaí dóibh. Bheadh siad ag dul ag drapadóireacht an lá sin. An lá dár gcionn rachadís ag seoltóireacht ar an luch. Ar an tríú lá bheadís ag sléibhtóireacht. Tar éis lán bhaigh an grúpa drapadóireachta le chéile. Bhí 5 sa grúpa. Bhí mála droma ag gach duine agus bhí bata siúil ag an tróirí. Tháinig siad cuireadh ar an gnach. Go tobann chuaigh siad beic uafásach ó Sheán. Bhí a chos sáite i ball. Ghartaigh sé go donna é. Dúirt an tróirí leis gan curry. Chuir an tróirí gléach ar na seirbhísí ag an dála. Bhíonnig sé cad a tharla agus go raibh othar ag teastáil. Chuidigh Síle le Seán. Chuir sí bindalán ar a chos agus dúirt sí leis go mbeadh cabhair ag teacht go luath. Bhairteigh an tróirí fille ar an ionad. Chabhraigh sé féin agus fear eile ón grúpa le Seán. Ar an mbealach bhuail siad le lucht an othar. Chuir siad Seán ar thiontán agus d'iompaigh siad an leathmhíle go dtí an othar é. Dúirt siad leis gur cuireadh fios ar a thuismitheoirí agus go mbeadh siad ag fanacht leis ag an ospidéal.